Boleh ceritakan so far RS Atletik ada berapa orang ahli, dari umur berapa sampai umur berapa, apa acaranya? Okey, RS Atletik ni kita mempunyai lebih kurang dua cawangan. Pertama yang di KK lah, Kota Kinabalu. Yang cawangan kedua di Keningau, di saya hometown. Kita di KK mempunyai ahli lebih kurang 200 lebih. Untuk di Keningau kita mempunyai ahli lebih kurang 70 lebih. So kita starting dari umur 5 tahun hinggalah umur 23 tahun. So kita ada banyak kategori lah. Kita ada 6 tahun ke bawah, 8 tahun ke bawah, 10 tahun ke bawah, 12 tahun, 15 tahun, 18 dan kategori open. Sama juga di Keningau macam itulah. Ya. Kalau boleh imbas balik, sewaktu plan nak tubuhkan akademi ni, apa objektif utama dia dan bila tarikh, kalau masih ingat, ditubuhkan? Okey, tarikh saya tubuhkan kelab ni ialah tahun 2022, masa tu bulan 9. Tapi yang berdaftar register ialah last year lah, ujung tahun 2023 bulan 11 lah, yang berdaftar dengan TJS lah, Penjaya Sukan last year 2023 pada bulan 11. Tapi kelab ni ditubuhkan pada tahun 2022 lah, bulan 9. So objektif dalam kelab ni saya ingin mencungkil bakat baru, terutama yang untuk negeri Sabah, dari umur 6 tahun, 8 tahun, 10 tahun, 12 tahun dan seterusnya lah. So itulah objektif saya, saya ingin melahirkan atlet yang berkualiti di negeri Sabah ni, terutama dalam sukan olahraga lah. Yeah. Kalau macam peringkat akar rumpi dalam bola sepak, dia ada dua segmen lah, antaranya maksudnya performance dan peluang. Kalau macam olahraga ni macam mana? Okey, dalam olahraga ni saya ada 3 benda. Kita ada kid atletik yang di bawah 12 tahun, performance ni yang bawah 18 tahun dan high performance ni yang atas 18 tahun lah. So kita macam saya develop atlet yang kid atletik, saya tidak akan push sangat DP training. Kalau yang performance tu yang dari umur 13 tahun hingga 18 tahun, saya pun plan DP training tidaklah pergi high performance, sebab kita mau atlet ni semua pergi long term. So yang high performance kita akan push lah, sebab kita mau high performance punya. Macam mana kalau macam ada kanak-kanak ni yang minat olahraga tapi kita sendiri nampak dia sebenarnya tak ada potensi, masih diterima? Okey, di tempat saya ni kita tengok after dia masuk training tempat kita, so kita akan tengok selepas 6 bulan sama ada kita akan decide sama ada atlet berpotensi atau tidak. Kalau tidak berpotensi, kita akan cakap dengan parents diorang, atlet ni tidak ada potensi untuk dalam sukan olahraga lah. Tapi kalau dia minat untuk kesihatan, kita akan stay dan kita akan bagi peluang untuk dia untuk buat kesihatan lah, untuk kecergasan, fitness macam itu. Tapi kalau yang betul-betul potensi, kita akan develop atlet betul-betul lah. Kalau kita tengok training olahraga ni memang lain macam ya, memang memenatkan, pakai banyak tenaga. Mungkin dalam masa training tu, dalam proses tu ada mungkin atlet-atlet yang give up, rasa down. Sebagai coach, macam mana nak pastikan diorang sentiasa motivasi tinggi? Okey, sebagai saya, kalau saya rasa atlet saya tu dia give up, dia down. Sebab kita tahu sometimes ini tahun kita di atas, next year kita di bawah. So apa yang saya terangkan kepada mereka, jangan give up lah. Dalam olahraga ni DP progression bukanlah 1-2 tahun, 1-2 tahun, dia ambil masa yang lama. Some orang mungkin kita nampak DP progression ini tahun bagus, tapi next year kita belum tahu lagi progression dia macam mana. Sebab dialah kita dalam sukan olahraga ni kita kena banyak bersabar. Mungkin 3 tahun, mungkin 4 tahun baru kita nampak hasil dia. So saya beri ruang motivasi, jangan give up, try. Macam saya sendiri pun, umur saya kalau tidak saya dari umur saya 13 tahun hinggalah 17 tahun, saya bukannya di atas terus, saya di bawah, kalah. Tapi selepas umur saya 16, 17 tahun baru nama saya ni muncul, kuat, macam orang bilang Rezam Shah memecahkan rekod ni. So bagi atlet yang muda 13, 14 tahun, saya selalu terangkanlah, jangan cepat putus asa. Selalu saya bagi contoh macam saya umur 14, 13 tidak juga menang, kalah juga. Tapi di masa saya usia 16, 17 baru saya nampak itu progression lah. Cabaran terbesar coach sepanjang mengendalikan RS Atletik? Cabaran terbesar tidak jugalah mencabar, sebab saya dibantu oleh Coach Gray, Coach Vikri, Coach Zul, Coach Ken, Coach Izlan. So bagi saya cabaran itu mungkin ialah some atlet kadang-kadang tidak perform. So saya kena fikir macam mana mau kasih dia perform pada itu
let's say macam MSSD ataupun MSS Sabah, saya mau dorang perform sana lah. So far okay, tidak masalah lah dari segi cabaran. Dan saya enjoy apa yang saya buat sekarang, saya enjoy coaching ni. Yeah. Macam bola juga, parents memang akan sentiasa pantau anak mereka lah. Biasa feedback yang dia bagi, kalau anak dia tak main, dia orang bising. Anak dia mungkin tak berada posisi yang tepat, dia orang bising. Dekat olahraga ni macam mana pula? Okey, dalam olahraga ni, sebab olahraga ni dia sukan bukan subjektif. Dia kalau dia orang lari, menang, yang menang itu yang akan lari. So okay, dari segi parents ni kurang bising lah, dia orang support. So apa yang saya decide, okay, macam 100 meter siapa yang akan lari, sebab biasanya saya akan bagi trial, bagi trial 100 meter siapa yang akan lari. So siapa yang first second, dia yang akan lari 100 meter lah. Kita akan trial macam ni hari kita ada trial 120 untuk pencarian atlet relay. So kita akan bagi trial 1, 2, 3, 4 yang the best time, dia akan masuk dalam tim itulah. So far dari segi komen dari parents semua okey, tidak masalah. Yalah, sekali coach, impian terbesar coach untuk atlet-atlet dan juga RS Athletics sendiri. Okey, impian terbesar saya pernah cakap sebelum ini, saya ingin melahirkan next Rezam Shah dalam klub saya sendiri ini, dan juga satu orang atlet yang maupun lelaki atau perempuan yang pencapaian dia lebih bagus dari saya dan berjaya mewakili pergi Olimpik. Itu impian dari saya.